Jan rzekła, pali się. Leciała mucha z łodzi do Zgierza, po drodze podszedł strażacka wieża. Na wieży strażak zasnął i chrapie. W dole pod wieżą gapią się gapie. Mucha strażaka ugryzła srodze. Podskoczył strażak na jednej nodze. Spogląda, gapie w dole zebrali się. Wkoło rozejrzał się. Orety, pali się. Pożar widoczny tak jak na dłoni. Złapał za sznurek, na alarm dzwoni. Pożar, panowie, wstawać, panowie, dom się zapalił na Julianowie. W łóżek strażacy szybko zerwali się. Pali się! Pali się! Pali się! Pali się! Fryzjer zobaczył łunę z oddali. Co to się pali? Gdzie to się pali? Na Sienkiewicza, na Kołłątaja? Czy też w alei 1 maja? Może spółdzielnia, może piekarnia? Łuna już całe niebo ogarnia. Stali strażacy, szybko ubrali się. Pali się! Pali się! Pali się! Pali się! Weszli na balkon sędzia z sędziną. Doktor, choć mocno spał pod pierzyną, wybiegł i patrzy z poważną miną. Z okna wychylił głowę mierniczy, a już profesor sprzeciwka krzyczy. Obywatele! Wiadra przynieście! Wszyscy na ratunek! Pali się w mieście! Dom cały w ogniu, zaraz zawali się! Pali się! Pali się! Pali się! Pali się! Biegną już ludzie z szybkością wielką. Więc nauczyciel z nauczycielką. Fryzjer. Sekretarz. Telegrafistka. No i milicja. Rzecz oczywista. Straż jest gotowa w ciągu minuty. Konia prowadzą. Koń nie podkuty. Trzeba zawołać szybko kowala. Pożar na dobre już się rozpala. Prędzej! Gdzie kowal? To nie zabawka. Dawać sikawkę. Gdzie jest sikawka? Z pompą zepsutą niełatwa sprawa. Woda do beczki. Beczka dziurawa. Trudno, to każdej beczce się zdarza. Który tam prędzej dawać bednarza? Zbierać siekiery, haki i liny. Pali się w mieście już od godziny. Pali się! Pali się! Pali się! Pali się! Wreszcie strażacy szybko zebrali się. Beczkę zatkali drewnianym czopem. Już jadą, jadą, pędzą galopem przez Sienkiewicza, przez Kołłątaja. Prosto w aleję 1 maja. Już przyjechali, już zatrzymali się. Pali się! Pali się, pali się, pali się! Co to się pali? Gdzie to się pali? Teren zbadali, ludzi spytali. I pojechali galopem dalej. Gdzie to się pali? Może to tam? Jadą i trąbią. Tram, tra, ta, tam. Jadą nawrotem, rybną, browarną, a na browarnej od dymu czarno. Wszyscy czekają na straż pożarną, więc na browarnej się zatrzymali. Gdzie to się pali? Tutaj się pali. Z całej ulicy ludzie zebrali się. Pali się. Pali się. Pali się. Pali się. Biegną strażacy, rzucają liny. Tymi linami ciągną drabiny, włażą do góry, pną się na mury. Tną się kierami, aż lecą wióry. Czterech strażaków staje przy pompie. Zaraz się ogień w wodzie ukąpie. To nie przelewki, to nie zabawki. Tryska strumieniem woda z sikawki. Syczą płomienie. Syczą i mokną. Tryska strumieniem woda przez okno. Już do komina sięga drabina. Z okna na ziemi leci pierzyna. Za nią poduszki, szafa, komoda. W każdej szufladzie komody woda. Kot jest na strychu, w drodze się miota. Biegną strażacy ratować kota. Włażą do góry, pną się na mury, tną się kierami, aż lecą wióry. Na dół spadają kosze, tobołki. Stołki fikają z okien koziołki. Jeszcze dwa łóżka, jeszcze dwie ławki. A tam się leje woda z sikawki. Tak pracowali dzielni strażacy, że ich zalewał pot podczas pracy. Jeden z drabiny przy tym się zwalił. Drugi czypryny sobie osmalił. Trzeci na dachu tkwiąc niewygodnie, zawisł na gwoździu i rozdarł spodnie. A ci przy pompie w żałosnym stanie zdychali. Pomóż, święty Florianie. Tak pracowali, że już po chwili pożar stłumili i ugasili. Jeszcze dymiące gdzieniegdzie głownie pozalewali w kwadrans dosłownie. Jeszcze sprawdzili wszystkie kominy. Zdjęli drabiny, haki i liny. Jeszcze postali sobie troszeczkę, załadowali pompę na beczkę. Z ludźmi odbyli krótką rozmowę. Wreszcie krzyknęli. Odjazd, gotowy. Jadą z powrotem, jadą z turkotem. Jadą browarno, rybno, nawrotem. Jadą i trąbią, tram, tra, ta, tam.
Ludzie po drodze gapią się z bram. Śmieją się do nich dziewczęta z okien i każdy dumnym spogląda okiem. Rzadko bywają strażacy tacy. Tacy strażacy to są strażacy. Takich strażaków potrzeba nam. Tram, tra-ta-tam, tram, tra-ta-tam. Mucha wracała właśnie do łodzi. Strażak na wieży kichnął. Nie szkodzi. Inni strażacy po ciężkiej pracy myją się, czyszczą. Jak to strażacy? Koń w stajnie grzebie nową podkową. A beczka błyszcze obręczą nową. Mucha spojrzała i odleciała. Tak się skończyła historia.